chance da se le leve gli urre. Vahel juhtub ka nii, et täiskasvanudki vaatavad lastega koos multikaid. Plats on valmis, hakkan siin nüüd kohe filmima. Mul on visioon, sa mängid ise ennast. 1, 2, 3, start kamera käib ja sa ei tee veel miskit põnevat. Iga oleksin ikka hoopis ise ennast filmima pidanud.